Ammal qalbu fahuwa ra'isul jawarih wa amiruha. Jadi pikiran kita ini kadada lain daripada bertaubat gitu aja. Ya kageretek hati kita bertaubat daripada geretek nang napa-napa rajin ka. Hati kerajin bageretek napakah gereteknya bertaubat daripada geretek. Ada geretek nang dosa, ada geretek nang makruh, ada geretek nang sia-sia. Artinya dosa kada, pahala kada. Istilah orang bahari mangalamun. Hendaknya kita pun bertaubat dari mangalamun. Sebab itu kada menyukuri akan geretek ngaranna. Kalau dibawa muraqabah itu namanya menyukuri akan itu hati sebagai ganti mangalamun. Dibawa muraqabah itu adalah ilmu. Nah, setiap ilmu mengaji dulu, setiap mengaji baguru, bukan bakitab dan raja. Lamun bakitab kada baguru sudah lepas daripada fattabi'uni yuhibbukumullah. Karena Rasulullah itu ikutan kita. Rasulullah itu nang menyampaikan kitab Quran Jibril. Berarti kita ini nang melajari kitab itu guru. Jangan kitab itu warisan bapak. Buka mutalaah serongan pakai, jangan kalah baguru. Tukar di pasar, baca di rumah, apalagi membacakan ke orang, jangan kalah. Sebab itu sudah kada mutabaah bagi Rasulullah SAW. Paham? Oleh sebab itu orang-orang dahulu kala kada wani membaca kitab sendirian, apalagi membacakan ke anak buah kitab yang belum inya pernah belajar lawan guru nang muktabar. Sehingga guru itu pulang ambil kitab itu dari gurunya sampai kepada muallifnya. Mu'an'anun ka'an sa'idin ankara wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Dan sanad dan silsilah ini adalah termasuk agama, dan paling penting ilmu itu dan amal itu adalah sanad. Karena setiap orang yang ada sanadnya berarti orang itu anak oleh nang memberi sanad. Al-abu salasun, katanya Rasulullah, bapak kita itu tiga. Abu kalladzi zawwajaka ibnaka, abah yang memberiakan anaknya nang bini-bini lawan ikan min tuha. Kada ampi-ampihan min tuha, kalau bang itu bakas kada babu bakasan. Min tuha itu sampai ke dalam surga kada ada bakas-bakasan. Alat ta'bid. Wa abuka alladhi waladaka, nang kedua abah yang melahirkan kita, abah bujur. Istilah orang Martapura Bahari, apabila disebut abah itu min tuha, apabila disebut ayah itu abah bujur. Perbedaan antara min tuha lawan abah bujur, apabila ayah abah bujur itu. Arwah ayah Abdul Ghani, abah min tuha, itu perbedaan. Jadi ayah dan abah itu kedua-duanya abah, ujar Nabi. Nang ketiga, wa abuka alladzi 'allamaka, abah yang melajari ia akan ikan. Wa huwa afdaluhum, nang melajari inilah nang lebih utama dari dua nang tadi.
durhaka kepada abah bujur sudah kada mencium baunya surga, apalagi durhaka kepada muallim, kepada ustaz. Sayyidina Ali karramallahu wajhah adalah orang yang sangat dekat jasadnya, ruhnya, amalnya, apanya dengan Rasulullah. Wa aliyun babuha. Berkata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, ana abdu man 'allamani harfan wahidan in syaa'a ba'ani wa in syaa'a a'taqani. Saya adalah menjadi hamba bagi guru yang melajari satu huruf. Sekiranya guru itu menjual badan saya, lalu harga badan saya dimakannya, saya pun ridho dan ikhlas. Atau guru itu melepaskan saya. Coba Sayyidina Ali karramallahu wajhah, satu huruf aja, apalagi sabigi kitab, apalagi sahataman Bukhari, sahatam. Sudah begitu artinya adabnya Sayyidina Ali kepada gurunya. Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Di dalam kata Sayyidina Ali, ana abdu man 'allamani harfan wahidan in syaa'a ataqani wa in syaa'a ba'ani wa in syaa'a ataqani. Ini Masya Allah menunjukkan bahwasanya makamnya Sayyidina Ali itu makam baqa billah. Artinya beliau memandang guru nang baidung ini dengan pandangan hakikat, yaitu nang tidak baidung. Siapakah nang bujur-bujur? Dihambakan, yaitu Allah. Guru nang ini pang kada patut dijadikan Tuhan, tetapi ini mazhar bagi Allah. Jadi kata beliau itu Masya Allah, ana abdu man itu bisa Allah, bisa mazharnya. Coba nah, jadi kalau kita kembali kepada masalah mencukuri akan qalbun, hati kita ini raja bagi segala anggota, dan hati ini juga yang dikhitab oleh Allah dari alam khitab, daripada alam khitab atau daripada martabat khitab. Karena martabat itu ada susunan 7, dari martabat ahadiyah, wahidiyah, wahdah. Kemudian 3 martabat ini semuanya qadim. Lalu martabat yang keempat, awal dari martabat nang muhaddas, yaitu martabat alam arwah. Nah, di alam arwah inilah wujudnya, zahirnya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelaslah bahwa Nur Muhammad itu adalah makhluk karena duduknya di alam arwah. Di masalah martabat 7 nang kita belajar dengan guru kurang lebih 17 orang guru kita urusan ini. Terakhir guru Bangil, ujar orang di sana limbahnya mati sarwani abdan nang berhak mengajar martabat 7 sudah tutup di Indonesia. Artinya kadadara kita habis sudah. Nah, jadi di alam arwah inilah andaknya Nur Muhammad, dan di alam arwah inilah awal-awal martabat khitab. Nah, apakah maksud awal martabat khitab? Yaitu yang di bawah kun. Nah, apabila sudah di bawah kata-kata kun, itu berarti makhluk sudah. Makhluk sudah. Jadi alamnya alamul khalqi. Kalau sebelum kun namanya martabat alamul amri. Nah, paham? Nah, jadi sini Nur Muhammad itu andaknya di alam arwah martabat yang keempat, awal martabat muhaddas atau baharu. Sangatlah keliru dan sesat menyesatkan orang yang memaham, apalagi mengiktikadkan, apalagi melajarkan, apalagi sampai ke mati ketemu obah bahwa Nur Muhammad itu adalah qadim.
Adapun jikalau diartikan Nur Muhammad itu qadim dengan arti qadim itu yang pendahulunya, dengan alasan adalah lafi dhalalikal qadim, sesat yang dahulu, maknanya qadim, maka itu pun kata-katanya adalah kata-kata tasbih, bisa menyesatkan kepada orang. Maka kita tidak memakai masalah tasbih, khususan di dalam etikad kita yang tabyin, yang nyata. Karena Quran itu tidak ada tasbihnya, semua ada tabyinnya. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nas 'ala muqtin wa nazzalnahu tanzila. Adalah tibyanan li kulli syai'. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an khalaqal insana 'allamahul bayan. Tidak ada yang syubhat kali itu. Semua nampak. Kasihan orang-orang yang mengwajibkan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad diitikatkannya Tuhan, diitikatkannya sifat Allah. Adapun perkataan-perkataan yang masyhur di dalam kitab-kitab sufi, auliyaullah sifatullah, maka itu kata adalah sangat benar. Cuma kata itu pahamnya. Bermula seluruh wali itu dari atas ujung rambut sampai ke ujung kukunya adalah dari sifatnya Allah. Bukan saja adanya aulia Allah dari rambut sampai ke batis itu sifat Allah. Apabila sifat Allah berarti Allah langsung. Sebab sifat lawan maksud kada berpisah. Itu maksudnya aulia Allah itu terjadi dari sifat Allah. Apabila terjadi dari sifat, ngarannya atharul qudrah. Apabila atharul qudrah, ngarannya baharu. Sudah kali catat-catat penting. Jadi mulai di alam arwah inilah ada khitab. Khitab supaya aminu. Siapa yang dikhitab? Roh yang dikhitab. Amma jasad ini tidak dikhitab sama sekali. Karena jasad ini innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Masa Tuhan menyuruh orang mati? Nang kada bagarak kada berdiam. Mesti nang disuruh itu orang nang kawa bagarak berdiam. Roh. Cuma roh ini masuk kepada jasad, kada berpisah di mana aja di situ. Sebagaimana misranya air dengan tumbuh-tumbuhan, saitulah misranya roh dengan jasad kita ini. Tadi maka dikhitab rohnya itu inggih, maka umpat jua muntungnya inggih. Sebab di muntung ini ada roh jua, lamun aktif. Lamun ada kurang aktif, maka alam arwah alastu birabbikum qalu bala, semuanya beriman, tetapi tatkala masuk roh ke dalam jasad, ada yang tidak mengatakan syahadat dua kalimat, yang disebut kafir. Ada yang mengatakan di luar aja, kada sampai ke dalam hati, inggan patangahan, ngarannya munafik, itu ngarannya non aktif. Nur Muhammadnya itu non aktif. Yang kita maksudkan fattabi'uni aktif luar dan dalam. Tidak bisa luarnya aktif kecuali dalamnya juga aktif dulu. Nah, motor kada bisa berjalan kecuali ada yang menunjul, baik mesin atau manusia. Kayak itu juga badan kada kawa baik ini mun kada ada roh dulu penunjulnya. Roh inilah yang dikhitab Allah. Roh inilah yang disuruh sembahyang, disuruh puasa, disuruh itu, disuruh ini. Cuma inya di awak ada. Lalu walaupun si gulendeng itu kada disuruh berjalan, namun sapinya nang dikukuli berjalan, maka gulendengnya kata sumbelis juga umpat jalan. Nah itu paham? Nah, jadi supaya tahu mana makhluk, mana khalik, mana nang dihitab, mana nang mengumpati, mana nang penting, mana nang kurang penting. Ini dulu kita. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah wa fi anfusikum afala tubsiruni. Nah ini.
Jadi kembalilah di sini. Oleh sebab itu berhubung ruh ini tatkala masuk ke badan Nabi Adam alaihi salam, paham? Masuk mulai di ubun-ubun. Maka tatkala masuk di ubun-ubun timbul pengerasaan di otak. Karena Nur Muhammad sudah masuk di otak. Ada perasaan. Di otak ada perasaan. Sekiranya belum ada Nur Muhammad di otak, sama dengan orang mati, otaknya ada aja, tapi kada berfungsi apa-apa. Turun roh tadi ke mata, maka melihatlah mata Nabi Adam. Awal yang dilihat matanya, badannya, yaitu dari tanah. Telinga belum mendengar. Turun Nur Muhammad ke telinga alias kuping, mendengar Nabi Adam. Apa yang awal didengar? Tasbih, subhanallah. Turun Nur Muhammad ke hidung Nabi Adam, berhubung hidungnya dari tanah, rupa-rupanya ada tanahnya itu bor-borannya ada kata tamus bujur kayak karak hidung. Wahim ini Nur Muhammad turun kemuntung, merasa nyaman hidungnya. Kenapa jadi merasa nyaman? Karena ada Nur Muhammad. Kenapa jadi turun kemuntung? Nur Muhammad. Lalu diberi ilham mengucap alhamdulillah. Kembali. Kenapa jadi otak itu punya perasaan? Karena ada mengandung Nur Muhammad. Kenapa mata melihat? Karena ada Nur Muhammad. Kenapa kuping mendengar? Karena ada Nur Muhammad. Kenapa hidung berhinap? Karena Nur Muhammad. Kenapa hidung mencium bau itu? Karena Nur Muhammad. Kenapa jadi muntung kawa ucap-ucap? Karena Nur Muhammad. Gunakanlah semuanya itu kepada Muhammad. Itulah namanya Raddul Far'i ilal asli. Kalau di dalam kitab kita belajar usul fikih, ngarannya qiyas. Raddul asli ilal far'i. Disinilah duduknya aulia. Lau ghaba anni Rasulullah SAW tarfata ain ma a'dadtu nafsi minal muslimin. Sekiranya saya tidak memandang Rasulullah sekejap mata aja, saya sendiri bukan Islam, saya sendiri bukan membawa orang lain. Daripada cintanya kepada Nabi Muhammad SAW sampai hokon kafir, daripada lupa lawan Nabi. Nah, kita ini yang khawatir biar lawan Nabi kada ingat lalu asal dapat fulus. Na'udzubillah min dzalik. Yang penting lawan Nabi terus ingat, fulusnya tambah-tambah juga. Jadi Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabal api. Nah itu turun kerakungan, lo timbul bebanyu. Nah, lalu ada bebanyu. Nah, ilatnya dengan bebanyu. Nang orang bersyukur terus, alhamdulillah terus nih bebanyu. Nah, Nabi Adam tuh alhamdulillah aja bacaannya, ketambahan alhamdulillah aja menyawahin kita deh. Apalagi merasa sudah di sini Nur Muhammad masuk sampai kemarin ada bisi sudah apa ilatnya bebanyu. Nah, sungai nang kada pernah kering dan sungai nang kada pernah banjir. Banyaknya banjir nih, soko basah terus nih aja. Kada pernah kering pulang. Ada aja sampai bulan puasa boleh aja kumpulkan liar kagok. Boleh kada? Ijazah daripada Datuk Kalampayan dan anak cucunya secara zahiriah dan batinnya, supaya anak cucunya khusus laki bini-bini siangkah malamkah apabila sudah liar itu dikumpul-kumpulakan, ingatakan asalnya Nur Muhammad, kemudian takuklah dengan salawat, misralah sebukuan lalu. Apabila sudah misra Nur Muhammad, apanya aja sudah komplit di sana. Makrifat adanya di situ juga, di Nur situ juga. Pangkat di situ juga, keramat di situ juga, sugih di situ juga.
kabul doa di situ juga. Sebab nang inilah nang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, yang tidak ada sama sekali baparantara. Nah itu caranya. Masuk turun pulang kebalikat, merasa balikat sudah nah. Tangan turun bagarak sudah nah. Kenapa jadi bagarak? Nah, itu ada Nur Muhammad lagi balungan sampai ke tangan bakajungan aja tanah mintinil lazib bal ajibta wa yasqarun wa idza dhukiru la yadhkurun. Nah bakajungan turun lu bagarak kayak lu bagarak kayak ini bagarak mana bagarak turun sampai ke sini. Lalu anda jadi bisa geretek hendak itu hendak ini, nah sampai sudah ke hati, ngarannya iradat. Nang di sini tadi ngarannya ilmu, nang di sini ngarannya panjana, nang di sini pandangan, nang di sini ngarannya nakhe, nang di sini ngarannya omong, nang di sini ngarannya tadi rasa di sini, nang di sini garak ngarannya nih, nah. Sampai ke sini lalu ada hendak itu hendak ini geretek. Kenapa jadi ada geretek? Karena itu ada. Turun ke pusat lo lapar ya parut. Asalnya ada merasa lapar. Nah melihat rote jauh lo hendak memberakah, hendak memberak. Nah di sini nangaran manusia coba usaha. Cuma Nur Muhammad belum turun ke batis. Kada kau bagarak. Nah di sini nang menunjukkan usaha ikhtiar itu kada memberi bakas. Nah alhamdulillah. Jualannya dulu itu aja kalau dulu nah. Empian dia lah. Ya, jadi kan sembahyang maghrib bisa mulut biasa jalan lain ulun mulai sedikit kerja. Apa menjaklah? Mengada hakun bakal lain. Sedang aja kalau dulu. Harus kan? Nah, dasar juga. Dasar. Mbahnya turun ke batis lo kawai buka berprote tadi. Nah itu secara sejarah ringkas supaya tahu itu apa tadi kemesraannya awal makhluk lawan badan ini. Nah badan ini adalah martabat yang ketujuh. Ya kalau alam ajsamnya. Ya, yang ketujuh sudah nenek. Nah, yang ketujuh sudah nenek. Yang ada alam insan ya, yang adanya alam kamil iya juga sudah jadi manusia nenek. Iya sudah. Cuma tetap tadi ruh tadi tetap aja ini hamba, tetap aja makhluk. Jangan sampai dipadahkan dipaham lah. Nah di situ. Nah jadi roh inilah nang dihitab. Apabila roh nang dihitab nang dipanderin ini mendengar dan maasih, misalnya roh pun baca Quran inggih dinya mau muntung lu membaca aja Quran. Sebabnya roh nang dimuntung tadi ba inggih hanya disuruh nah pun lamunnya roh baca Quran lah sekali Quran yang dibaca. Nah muntungnya baca apa? Nah itu. Nah berapa sudah kafir nikmatnya kita, berapa banyaknya kada menyukuri nikmat kita salah gunakan ya kan? Nah jadi kada ada lain lagi lain pada kita ini bertobat artinya kembali kepada nang bujur nanti. Tuhan juga menolong biar hendak Tuhan kalau menolong nak awaji ya kan atta ibu binadzambi kaman la jambalahu atta ibu habibullah innallah yuhibbut tawwabin kamu lallahu aqlahu bitabati abdihil mu'min kamu ya kan kullu bani adam khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun. Nah ini tadi wa ammal qalbu ya kan, jadi hati itu yang penting tadi ya kan.
hati itu iya roh, pahamlah, ya kan? Iya nur apa dah? Iya di martabat nang kaang awal